Gua pulang dulu. Nah, balik. Iya, udah malam. Udah malam. Iya, udah. Ayo dah ya. Kasih ya. Bebe, ya. Kasih ya. Iya. Assalamualaikum. Apa? Gua mau cerita ini ya. Gua duduk dulu. Cerita. Tadi kan ada tamu, orang tamu lagi aja. Iya. Kenapa? Beda gua. Beda apa? Warisan dari aki-aki. Iya. Terus, Beda. emang bagaimana ceritanya lu bisa kebegal situ? Jadi gini, gua lewat masuk di itu. Lah, lu tuh lagi kasih lampu. Saya emang sempit banget itu mah. Di mana beda warisan aki-aki aja gitu. Iya. Dari dulu banget tuh ya. Iya. Emang iseng itu jalanan cewek kuno. Lu gimana? Terus yang begonya lagi si begal ada belum? Lu kenapa? Oh, no, motornya no. Gua bawa jadinya. Oh, motor. Lah, dia begal kagak bawa anu. Gua peda gue yang gede. Bawa beda doang. Iya, dia Motornya tinggalin. Iya, dia Dia buat buat begal itu. Tahu. Dia buat gua motor ya. Jangan. Enggak, gua peda gua diambil masalah. Tahan dulu di RT. Ya, suwe emang bener tuh gua. Nah, Naik apa itu bener? gua anterin pulang. Kepergian udah gua. Itu kan punya hak orang, bukan punya lu. Nah, gua beliin peda lagi tuh baru. Lah, ya kan lu aja. Lah, orang gua ntar gua Dulu. lagi naik apa? Itu ntar dulu atuh. Jadi gimana ini gua balik? Motornya itu. Iya, Ini putih lu bawa. iya, beat. Emang gini aja. Lu motor taruh rumah gua dulu. Lah, Lu pulang jalannya dulu. Rumah lu deket ini cuma nyebrang doang nah, aja. deket gua. Beda. Jalannya dulu tuh motor orang soalnya. Motor orang tuh lah gua. Tahan dulu. Nah, Nah, jalan dulu lu bentaran. sesuai mana? Bagaimana? Udah tamu kagak dikasih air, kayak kopi kayak orang. Dari tadi tamu udah banyak banget tadi. Ya iya, tamu. Kopi gua habis dikeluarin semua mah. Apaan? Panggung ditaruh di meja kayak apa? Apa ya? Burung gua nggak ada. Ah, udah anterin gua kayak tuh. Ntar kan ntar malam dikit. Lah, baik gua. Nggak berani. Ya, Ini sore kan gua bisa gantung nih ya. kentut kali. Buset. Mau jalan sampai Eh bebe ya. Apa? Sorry ini. F dari RT, gue jalan.